urzędzie był petent do tego, że teraz współcześnie jeszcze w samorządzie jest klient. Tutaj pan wójt Kobiela, już poszedł, tłumaczył kiedyś grupie Ukraińców, samorządowców z Ukrainy, że ważne teraz jest po tym 90 roku, żeby z urzędu klient wyszedł niekoniecznie załatwiony, tak? Bo często nie wie, jakimi kompetencjami zajmuje się urząd gminy, ale żeby wyszedł zadowolony, tak? Bo to jest zmiana jakościowa. Po prostu upodmiotowieniu uległ obywatel. Po 90 roku najważniejszy, przynajmniej w systemie, powinien być obywatel. Otrzymaliśmy jako obywatele wolność, jako jednostki otrzymaliśmy wolność. Najwięcej od nas zależy, od tej aktywności w życiu gospodarczym, czy podejmujemy ryzyko gospodarcze, w życiu kulturalnym, w życiu społecznym i też my jako wspólnoty lokalne, powiedzmy gminne, też otrzymaliśmy tę wolność. Niektóre wspólnoty tę wolność starają się zagospodarować mniej lub bardziej udolnie. I niektóre wspólnoty po 90 roku, niektóre miejscowości, gminy, miasta, a właściwie wiele gmin, miast, widzimy, że się rozwija. Nie wszystkie. Ale przyczyn tego, że nie wszystkie, raczej nie należy upatrywać w czynnikach zewnętrznych, tylko w tym, czy ci mieszkańcy, ci obywatele na miejscu potrafią ze sobą rozmawiać, potrafią ze sobą dyskutować, co jest lepsze, w jaką stronę idziemy, żeby zdjął z nich ten ciężar wolności. Jednak jesteśmy tak skonstruowani, że ludzie chcą być ludźmi wolnymi, ciążą ku tej wolności. My musimy pamiętać o tym, że powinniśmy działać w kierunku tej, zgodnie z zasadą subsydiarności, zgodnie z zasadą pomocniczości. To jest nauka wypływająca z nauki społecznej Kościoła katolickiego. To jest nauka, która została zapisana w preambule polskiej konstytucji, że sprawy powinny być załatwiane jak najbliżej obywatela, żeby władze centralne przekazywały to do samorządu regionalnego, powiatowego, gminnego, te samorządy gminne, żeby to przekazywały do organizacji społecznych, pozarządowych, żeby decyzje dotyczące człowieka zapadały jak najbliżej tego człowieka, jak najbliżej tego obywatela, żeby one były programowe, książki, różne artykuły, to zwróćcie Państwo uwagę na tytuły. 90 rok, pan Stanisław Pestka pisze ciekawy artykuł, pozwólcie nam być sobą. Chcemy rządzić u siebie. Chcemy drugi kongres kaszubski z 92 roku w uchwale. Chcemy urządzać swój dom zgodnie z własnymi potrzebami i oczekiwaniami. I przez te ponad 25 lat my na Kaszubach ten swój dom staramy się urządzać zgodnie z własnymi oczekiwaniami, zgodnie z własnymi potrzebami. No, musimy sobie zdawać sprawę, że nie wszystko nam wychodzi tak, jakbyśmy sobie wymarzyli, ale chyba zgadzamy się do tego, że wiele z tych marzeń udało się tutaj zrealizować dzięki tej aktywności społecznej, kulturalnej. Jesteśmy pod wpływem bardzo wielu czynników. Przeżywamy kolejną falę głębokiej modernizacji, głębokich zmian cywilizacyjnych i to się nie zmieni. Świat na skutek globalizacji, na skutek czynników cywilizacyjnych będzie jeszcze szybciej się rozwijał. Profesor Synak w swojej najważniejszej książce o Kaszubach, może ktoś ma, 98 rok, Kaszubska tożsamość, ciągłość i zmiany. Nasza tożsamość z jednej strony wychodzi z tej genezy, z tej historii, czerpie z tej historii, ale musimy być świadomi tego, że ona musi się zmieniać, powinna się zmieniać i naturalnie się zmienia. Ona nie jest konstans. Świat też nie jest konstans. Kulturowej, transmisji kulturowej, przekazu wartości, przekazu pewnego etosu, znajomości języka, kultury, zwyczajów. Funkcja rodziny jest coraz słabsza. I tak będzie. Z pomocą rodzinie może przyjść, zgodnie z zasadą subsydiarności, nie liczmy na to, że to będzie państwo, gdzieś ktoś z Warszawy przyjdzie i zatroszczy się o
o dzieci. Taki motyw już był, że przyjdzie wódz z Berlina albo z Moskwy, wszystkie dzieci nasze są. To się nie sprawdziło, to się tragicznie skończy, to, że ktoś za nas zrobi i za nas się będzie martwił. Z pomocą rodzinie mogą przyjść instytucje, które są najbliżej. Instytucje życia publicznego, które świadczą usługi w społecznościach, w których żyjemy. Czyli Państwo jesteście szkólnyma, Wy możecie przyjść, powinniście przyjść z pomocą rodzinie w tym podtrzymaniu transmisji kodu kulturowego. I temu projektowi całemu jest podporządkowane, powinno być podporządkowane nauczanie języka kaszubskiego w szkołach. Na szczęście, za chwilę powiem tezę niepopularną, na szczęście szkoły podlegają samorządom terytorialnym. To my tworzymy, i to nie jest tylko definicja encyklopedyczna, to każdy z nas tworzy z mocy prawa jednostkę samorządu terytorialnego. My tworzymy tę wspólnotę gminną, wspólnotę powiatową. Dzisiaj Państwo często utożsamiacie to z wójtem, z burmistrzem, starostą, z marszałkiem, ale tutaj to są tylko, te osoby piastują te funkcje tylko okresowo, chociaż niektórym się wydaje, że to będą piastowali zawsze, tak? Ale my tworzymy jednostkę samorządu, my tworzymy lokalną wspólnotę. I żeby tworzyć tę wspólnotę, musimy być świadomymi obywatelami. I wówczas w tej gminie, która docenia Kaszubszczyznę, która docenia te wartości wypływające z Kaszubszczyzny, może rozwijać się dobrze szkolnictwo, w którym jest również obecne nauczanie języka kaszubskiego, ale szeroko